Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijak kha thalikni awang khainani hinwi. Nahadi thalik chini champarok bo ekdom kumun kaham khe munwi tongkha. Tangsani bahan munmani bagwi hwnkhe ang khai ama hwno awang khaidi, awang khaidi hinwi hwnkhe ang khai swkna kha awang khainani bagwi. Hwnkhe ekdom kosom kosom khaino munkha nahadi. Eben kwtwi wngnai awang abo hai kheno, hwnkhe ani yago kunu kwrwi, ang sudu moida bai simino, thalik bai moidano simino awang khainai. Norokni thani nerkra tongkhe nerkra rwdi, tei suji tongkhe bo norok suji rwi mano. Hwnkhe ang khe thalik bai moidano simino awang khaisinai tini. Hwnkhe phaidi ani video paisak norok nai tongdi, hwnkhe norok nugwi mano na ang bahai khe awang khai. Hwnkhe ang nakha nahadi oro moida 700 gram ang sankiwi nakha. Jesphano powder kaham nuk tong phano powder jatiyo no hwnkhe sankinani belai no dorkar, aboni bagwi norok sankiwi nadi, sankiwi ta chadi. Hwnkhe ang baking soda kisa rwna naikha, tamni bagwi hwnkhe kisa phumulogo baking soda rwkha hwnkhe tei awang bo norom wngo aboni bagwi. Haino kisa rwkhe rwya bo tongwi mano, rwya phano kunu wngya, norok rwya bo tongwi mano, kwrwi hinkhe ta rwdi, hinkhe tongkha hinkhe haino kisa rwdi ta. Hinkhe abono mix khai nakha, mix khai nakha je baking soda rwmani mix khai nakha. Hinkhe tabuk khe thalik rwnai nahadi, thalik bukur kosom phano bisingo khe kaham se. Hwnkhe ekdom awang khe kwtwi wngnai, o thalik bai simino kunu chini rwrwi norok seri chai mano ta kwtwi wngwi tongnai. Hwnkhe nahadi bukur kosom phano bisingo khe nahadi bwswk kaham thalik ekdom kwtwi wngwi tongkha, motom jip jip ekdom thalik kumun bahai. Jara thalik thokjaknai rok hwnkhe norok obo hai khe khlai chadi awang. Nahadi jotono khuk bai khe bwstwng rok bo jotono khibi rwbai kha, obono tabuk chini rwnai tabuk. Kisa rwnai ta haino aswk rwya hwnkhe ang chamus ada ada khaino rwkha, hwnkhe tei kisa rwi rwmano, hwnkhe total 3 chamus hai kwlai kha, aswk bo kwlaiya, ang puila to ada khaino rwkha, hwnkhe abono tabuk mix khainai. Hwnkhe chini bo golina nang ba ang chini bai thalik bai no ek loge no sapik chinai. Obo hai khe no thalik no gura gura khe sapik nai ta. Hwnkhe kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkha, hwnkhe norok ani channel o subscribe khai rwdi. Tei ani video rok naijagwi tongkhai bo norok like rwyawi ta tongdi, hwnkhe tei norok ano comment rok bo swidi, tei ani video no norok share khaidi nokni friends tei family rok no. Aswk no hambai, norokni hamjakma ang belai no nango. Aboni bagwi hwnkhe nahadi ang thalik no omo hai khe no sapigwi jotono nabai sinai, kepek khai sapik nai ta. Nahadi obo hai khe no ang sapika, hwnkhe hai phano obo hai khe bo seri mano sapigwi, kintu awang kwrak nai. Aboni bagwi ang tabuk twi kisa rwnai, twi rwui sapigwi norom khe nanai ta, hwnkhe twi kisa no rwnai, aswk kwbang rwkhai bo bisi lomwi thanai se. Aboni bagwi nahadi obo hai khe no twi rwkha ang, twi rwui norom khe sapigwi nanai. Obo hai khe no norom khe sapigwi nakha, hwnkhe bono tabuk sapigwi ang kisa rest tonwi tongnai, hwnkhe thalik rok kaham khe kepek ya kho, obono kaham khe sapigwi rest tonwi tongnai ta, hwnkhe jate yak bai no ang sernai ba yak bai ba rwui se sertok hinwi naikha nahadi. Ang abo hai khe no sapigwi nakha, yak bai sertok jat khe kisa norom khe no sapigwi nakha, nahadi mo hai wngkha. Mo hai wngkha ta, hwnkhe mo hai khe norom khe serkha, awang bo norom wngnai. Hwnkhe bono tabuk rest tonwi tonwi, 15 minute se rest tonwi tonwi, kholobwi no tonwi tongnai. 15 minute ni yagulo mo hai wngkha nahadi, thalik tongmani bagwi kosom kosom hai rok wngkha, hwnkhe tabuk bono haino hai sapik phiyonai, hwnkhe thalik jata kepek ya tongma rok bo borok bo kepek nai ta. Mo hai khe ta kisa sapigwi naphinai haino hai. Ekdom norom wngkha omo serkha hwnkhe no ekdom phumulogwi phainai. Hwnkhe tabuk obo hai kheno sapik nabaimani yagulo ang tabuk karai bok saka thok rwkha. Thok tungwi hai kheno ang awang serchinai. Thok tungwi hai khe ang yak bai no kisa kisa khe rwano nahadi, bo hai kheno rwnai. Rwma logi logi no phumulogwi hai no naidi. Ekdom obo hai khe awang chakha hwnkhe thalikni belai no thogo. Motom jip jip wng tongo. Sudu nogo simi motom ya, nini para o bo awang sermani bahai man bainai jotono, abo hai ta. Hwnkhe aswk khe awang rok bo aswk khe thogo, maje mode obo hai khe khlai chana nango. Hwnkhe belai no thogo ta. Hwnkhe mo hai khe nang yak bai ri ribai khe nahadi chaksi chaksi wngkha hwnkhe tabuk phili ri rwnai. Mane obo to kunu swrap phano kunu bo wngya. Kunu deraya abo hai khe nahadi kisa chaksi chaksi wngkha, norok nugwi tongkha na ekdom kiting kiting khe phumulokjak. Obo hai kheno kwchak kwchak khai serbainai ta. Awang rok bo maje mode chana nango, thogo, omo hai kheno chana nango. Hinkhe ama kaisa chana muchungjagwi ano khaidi khaidi hinwi hinkhe ang khaikha. Hinkhe kintu ang khai khainani selai tongmani suji rok kwrwi, tai nerkra rok kwrwi hinwi khe nong thani suji tongkha, hinkhe norok moida ni se kisa kom poriman rwdi suji no, moida bai baksa soman soman khe ta rwdi ta. Hinkhe awang rok ragwi mano ta. Nahadi kwchak kwchak khai ulta pulta khai phirokma yagulo kwchak kwchak wngkha, hinkhe tabuk thok sokrowi bono tisasinai. Nahadi aswk kwchak kwchak ekdom naithok naithok phumulukjak mamang norok nugwi tongkhna. Obo hai kheno tisa bainai. Motom jip jip wngsuka awang bahai. Hinkhe o kainwi tongmano bo, bono bo haino hai tisanai thok sokrowi taisa haino hai rwphinai orono. Obo hai khe mangno ang jotono serbai sinai, tei hwnkhe joto serna phunukna to norokno video kolokma wngnai se, hinkhe norokbo naina akainai se, mo hai kheno norokbo serwi chadi. Ang obo hai khe mangno jotono serbai sinai aswk kwbangma. Pwraino takari ada hai norok nugwi tongkhna aswk kwbangmano. Obo hai kheno ang kisa kisa khaino rwui serwi tisabai sinai ta. Rwma logi logi no phumulugwi haio. Ekdom awang sapik tini cha bo norok kwrak khai sapik kha, kintu bo hai khe phumulokya. Aswk kwrak khe ta sapik di, kisa norom khaino sapik di ta, hwnkhe abo bagwi phumulogo. Hwnkhe kwrak khai sapik kha hwnkhe awang bo rago, ulo chai bo aram nangya. Hwnkhe o norom hwnkha hwnkhe tini sermani khwna chakhai khwna se teibo thoknai obo hai ta. Hwnkhe abo hai kheno nahadi taisa haino hai phirok pikha. Kwchak kwchak khe norok nugwi tongkhana phumulokjak ekdom. Obo hai kheno serwi jotono kwchak kwchak khe tisabai sinai. Kwchak kwchak wngkha, omo bo haino tisa sinai, nahadi bwswk kwchak kwchak norok nugwi tongkhana, ekdom kwchak kwchak kaham kaham. Obo hai kheno jotono ang serwi tisabai khe, nahadi aswk takari kuplung, takari kotorma kuplung thaisa wngkha. Kintu light ni bagwi awang khe kisa somlwlwk hai se kasio, kintu o baji phuru ni haino kwchak, kintu camera ni bagwi obo kisa camera da hamya hwnani na light da hamya hwnani saimaliya. Kosom se kasio, nahadi bwswk norom, nahadi obo hai norom, obo jespan tong phano awang noromwi tongnai. Hwnkhe tini serai tini kutung kutung aswk thogo, tei khwna chakhai bo aswk thogo. Kha khaio norok buji mankhana hwnwi, norok bai taisa malainai next video o.